tasawuf ki ilam haibati Islam gi nunggi oiba gyalosing Quran Sharif ki surah Taha da haibati surah number 10 ayat number 113 ga marida Allah Ta'ala na haibiri hayo ho aigi bungo henkal hanbiyo aigi ilam gyalosing Islam da ilambo mahi masing natraga knowledge haina khakta artha hanbata matik chadi masigi mapung phaba artha di marifat haibada Allah bo khangbaki laksingi atopa wahini arthani masi pukning amasung thamoi ani na punna khangbani phangbani pukning haibadi koktagi hauraga thamoi haibadi kalpta mapung phaba ilam ase yaurai amasung matam adu khaktada asengba ilam haibado mapung pharai akal haibadi intellect gyalosing haibadi pukning gi kok ka mari leinaba gyalosing ase pukning gi pangalni gyalosing gi matikni wakhalna pukning dagini pukning na thop tagi pukning dagi wakhalda gyalosing gi mangal ase yakai duna sandorai mase pangal haibadi energy ki shaong amani mangal gumpani mangal asimak energy ki shaong ama oina khudam piri akal ase haibadi intellect koki gyalosing ase ruga haibadi thawai ga mari leinai runa thawaina hanthaba thakta leiragati haibadi hanthaba thakta isa ase haibadi lower shape ta leiragati mahi mayaina haibadi fattabagi mahi mayain yomsinduna leiragati rugi ruhaniyat ki matik mangal fangdabadagi akalda haibadi intellecta pungning gi gyalosingda saramchat tamthi bamong mahausa pokchen pikpa apikpa wakhan haibadi asigum lapa hanthaba thaki aklagi razilla mayamne pamnadaba yanadaba thagatningai oidaba wakhan singna yomsinduna leibadagi maduga mari leinaba wakhal sing pokhalai awang bathaki isa ai haibase isa ase masi awang bathaki isa haibadi napse mutmaina ingtharaba isa gi thakta leiragati ruhuna thawaina ruhaniyat haibadi ruhi insani amaso ruhi azam the human the great soul gi thakta leibanina runa thawaina magi haurakpham mapu ibungoga khusamna duna leibanina mapu mangodaki hakthengna bagya losing fangami mase ilami laduni haibati mapu dagi hakthengna na phangba gya losing haiba aduni masibu ilham gi thakta yorokpa ngammi mapu gi khusem singa mari leinaba tayangpan bagi akali ilam ase kanglam ahum dagi mioi bai khoina fangami madudi ahan bada leptana sandorakpa I pautagi aduga ani subadana makluk haibadi mapugi khosem singdagi mahausagi nem niti dagi haibadi mahausagi honglaklipa ayuk nungthin numidang ahing aduga sahi gina ritu punamak asidagi aikoina tamjaningai oiba gyalosing kaya phangmangami amasung ahum subada akhang ahi gyalosing liklam haibadi theory dagi aikoina gyalosing ase phangmangami ilam phangbagi lambi haibadi gyalosing phangbagi lambi ani haibadi mi amagi akal intellect pungningi khongchat amasung kalf thamoigi khongchat ani makki hotnabagi mahai oina mapu mahaki maphamdagi lomdaba chumba haibadi eternal truth ki hakthengna hanbirai mase maru haibadi root adu khangbani Allah gi nabi Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam haibirami imandar mana kaidongwida su ilman nafe beneficial knowledge mapung phaba ngamde maramasina mahagna masibu haibadi ilmbu beneficial knowledge bu haibadi kanaba piba ilambu mahagna siba phawba amasung jannata khong thangjinba phawba tansin gadabani Allah gi nabi Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masima so haibirami madudi Allah Ta'ala na kanagumba amadagi thabak lawbining labati mahagna haibadi mapu mahagna banda mahakpo dinbu khanghanbi bahap tahanbi jahiri amadi batin gi hak khanghanbi haibadi masak khanghanbi karambana aron bano karambana apong bano karambana mapan gino karambana mnungino punamak ase khanghanbi amasung thangai sengnamak ilam tamduna tansil halli mapu mahangna sanbiba singda ilam tansil hanbagi artha pandam karino mapu mahakna karigumba hiram ama natraga asupada mahaki din haibadi mioy babu athoiba haibadi
mapung phaba kamil insan gi thakta puriba amasung awangba darja thakta yauhalliba punamak ase mahakna hona zaman gi thaktani hona zaman ase masigi marudi ilmni gyalosingni hikamatni hairiba asigumba gyalosing ase mapu mahakna chanbiba sing atuta hangdokpi asina Anas bin Malik na paudambiri madudi Allah gi nabi Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masimaso haibirami ilam haibidi gyalosing tansin bahaiba ase muslim punamaki pandamni haibidi muslim punamaki pandam haibidi mapubu yariba mapugi yathang induna hingliba punamaki arthani masimaso haibirami taibang mioiba singi marakta Allah mahakna mahaki mising yauri taibang mising marakta Allah mahak masamaki mising yauri makhoi haibidi sabi kiram singna matang asida hangat chaki oh Allah gi nabi makhoi edu kana no ibuna haibiki Quran gi mising matang asida ikoina Quran gi mising haibasi artha karino Quran haibasi lariki mamani aduga Quran da yaudaba gyalosing langla langjen amata leitre haibiri aduna asigumba mai pakadaba mising adudi Quran gi mising ni haibadi Quran gi gyalosing mangonda lei haibani Quran gi tamba amasung Quran gi mahir oi haibani Quran gi mutabik Quran gi langla langjin adu pairaga amasung madugi lamtak lamjing lambi aduda makoina khongdoi hulli haibani madu khaktada mapu mahaki maikei da yorei mapung phap gi alosing makhoi gi mafam da phanglai amasung athoiba mioi pok singi marakta chalai Islamna Allah ki kurba fangbada lahilli haibida Allah kan naknaba phanghalli naknaba thak adu yauhalli amasung ilmna Allah ki kurba fangbada lahilli amasung makhoibu Allah na thausabi karamna asumna haibirammi Quran gi surah number 38 ayat number 8 gi charakpa arthani ilam leiba makhoi aduga ilam leitaba makhoi aduga manabra akhangba mising adu tangbu Allah na ningsing bigani thausa bigani masigi chaurakpa arthadi artha sigi sandokpadi Allah taala na thausa bibagi artha ase matik chaba gi arthani matik chaba sing adu thausa bigani haibadi mahaki manakta nakkani naksilakani haibani kurba ilahi ga mari leinaba ilamdi ilami nafini haibadi kanaba ilam singni aduga dunia gi oiba indri gi apam khawrang bagi apen batan baga mari leinaba ilam singdi Allah bu kaukthok halli madubu unbeneficial knowledge haibadi ilami gair nafe kanadaba knowledge ni pan gi oiba ilami zahiri ilam corporeal amasung nungi oiba ilme batini ilam divine haibase mi amana malem thakta mapung phana bagi gyalok singi masa anini ilam anigi mangal dagi hak haibadi eternal tutta yoba ngamhalli mi amana Allah ki mari fat phang ba haibase mahakna hakka haibadi eternal tutka hakteng na badagi amadi kalbagi halga haibadi spiritual state ka iroi na badagi mapu mahakna kanglam ani sida matam amatata tuna phongdok pirak badagi ni namaz gi khusu humility amasung khuju spirit asi zahiri amadi batini ilam ani ge khudam ni khuju na hakteng na akalga habadi kokka intellect ka mari leinai aduga khusu na hakteng na thamoiga Allah ka mari leinai Allah taala gi maikai dagi thangtarak pa se thamoi dani thamoi dagi ilam na gya loksing na akalda habadi intellect ta pukning da thangdarai masi ru gi mahiya habadi essence tagi akal habadi intellect ta saphong lakpa thak aduni mawong aduni ilam aduni mising marakta ilam yalo sing wangba amasung wangdaba singi marakta kenaba do Allah gi nabi Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asumna saithabiri thoidok na khang hairaba amana mapu ningba atoppa sadharan amadagi thoidok pa ase asman gi atai pot singdagi purnima gi thajana thoidok na uba adugumbani Abu Dawud Hadis Mubarake asidagi khangbangamadi atiyada uriba thawan misak mayam sing adugi maraktagi punima thajana thoidok hendok na fazana chawna nganba aduga parman tawiri mahagna khangliba natraga loksingna fangliba adugi matung ina mahagna oi mahuksagi kangloni maduti mahagna ningliba atu mahagna oi mahagna khangliba adugi maikai de mahagna changsil lai amasung mahagna khangliba maikai
हाइबदी पनखै अदुदा महाकना थोंगी हजरत दत्ता गंस हुजैरीन हाई मीसिंगी इलमदी क्या लौसिंगदी अल्लाह की मारिफत हाइबदी अल्लाहबु खंगंबगी ओइगदबनी अमसुंग मपु महाकी याथंगसिंग अमसुंग फरज नाक्तब यादब इलम फंगनबनी मतंगी इलम असे हाइबदी तंगाई फदबा इलम असे रूहानी की इलम असिबुनी मसिना मफम मतम पुंबदा पांदा मदिनुंगदा फल थोगहल्ली मसे मखल अनि थोई मदुदी अमन मरु हाइबदी रूटनी अमन मसा ब्रांचनी मरु रूट की मपान थंग सरुक असे मपान थोंगी इलम असिनी हाइबदी अल्लाह अमतनी अमसुंग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रसूलनी पापुबनी हाइबा याबनी नुंगी सरुकना हक हाइबदी इटरनल ट्रुथ लोइनाइदबा अचुंबगा हकथेंग नखिबनी मसा ब्रांच की मपान थंग सरुकती शरीयत हाइबदी दिन की जाहिरी चटन कांगलोनी अमसुंग नुंगदा हाइबदी मनुंग थंग सरुकना नियत नुंगी फिरेफ्ता इखलास हाइबदी सिंसिरिटी ओइबनी नुंगी अमदी पानगी मियंगसिंग असे खाइदोंनबा यादबनी नुंग अमसुंग पान अनि असे खाइदोंनरबदी दिन अदो दिन ओइद्रे मी अदो मुस्लिम ओइद्रे पानगी मियंग तना नुंगी अचुंबा याउद्रबदी अफाबा साबा मालहनबा दिनगी मी आलिम ओइगनी अमसुंग नुंग बातिनगी ओइबदा पानगी शरीयत की जाहिरी याउद्रबदी दिनदा वाखल मात शेरानबा मोट शेरानबा मी ओइ अदुगा कनागुंबा अमना शरीयत पु मपुंग फाना इल्लबदी रूहानियतसु असर फल थोगहल्ली ओइहल्ली हाइबदी हकीकत की इलम असे युम्बी अहुमनी इटरनल ट्रुथ की इलम हाइबदी ग्या लौसिंग असे युम्बी अहुमनी अहानबदा महिया हाइबदी इसेंस जात की अमदी तौहीद की इलम ग्या लौसिंग नॉलेज ऑफ यूनिटी ऑफ अल्लाह लैबा महाकना करिगुंबा अमतगा मपु महाका चांगदमनबा तौदबा असिगुंबा इलमनी अमसुंग महाकी इलम असे यकाइरकलबदी महाकना करिगुंबा अमतगा अल्लाह तालागा चांगदमनबा नत्रगा मागी शरीक मागा मानबा सेंबा खक तौबा ngamloi masi mahaki mafamda thinduna tasengna khinnabado takpirakani amsu Allah Taala gi chawba nganbado mahakna uba phanglakani ani subada Allah gi yathang singi amade mahaki fazaba minglen asmaul husna gi ilam matik saba gya loksing leiba maklukta leiriba mahaki sifat sing asmaul husna gi sifat sing gun sing ase mahaki mitphamda mahaki gya loksing gi mitphamda yakai rakani amsung mahaki miyeng khuding makta mahakna Allah Taala gi gun sing ase uba phanglakani amsung hairiba gun sing asina mahakpo Allah bu ningsing hanba amsung zikar gi lambi da purakani hairiba mawang asida mahaki yakin se ilmul yakindagi ainun yakinda laktuna arwebata hakul yakin yaurakani ahum subada Allah Taala gi thabak thawong sathariba tayang panbagi mahausa kanglon gi amade thoidokpa mahausa gi nungda mahaki thabak ki ilam leiba tasengnamakti Allah Taala gi nizam haibadi kanglol ase maram amsung phalna lengsinduna chathabani amsung mahaki thoidokpa gunsing asi yakairakpa matamda hairiba kanglol asida thoidokna fazaba amsung mapung phaba ase lakpani tasengnamak mapu mahaki tayang panbasida mahausa sida uriba kanglon sing ase mulni yengsilabadi khangjillabadi aikoina mapan naidraba mahaki matik magun amadi mahaki shakti tawangamba du ubangamgani mataw asumna sariyat haibadi dingi chatna kanglon gisu yumbi ahumni ahan badana Quran dagi ani subadana hadis mubarake dagi ahum subadana qiyas dagi Muhammad bin al Bakhina hai madudi ilam ase makal ahum sui masi matang asi yamna khanthaningai oiba amusung nainaningai oiba adugumlaba miyengni madudi ahan bada Allah dagi phangba ilam ani subada Allah ga loinaba ilam ahum subada Allah gi ilam ahan bagi Allah dagi phangba ilam ase sariyat ki mapugi yathang singdagi amusung taibung miyoibagi tangai phataba thawdang ohenbi khraba ilam buni hairiba ilam asida chatlabadi aikhoi gi nungti gi punsi nate nomagi punsi nate mikop khudingi punsi gi khongthang ahong basing ase fazaba mapung phaba thakta lakani amusung perfection haibadi mi amagi mapung phaba ado mahaki marai bakta tambirakani asina sariyat ki kanglon sing ase pikpadagi pikpa chawbadagi chawba punamakta mangal gi mangal loina dun lei aduna sariyat ki kanglam ase munna khangba amasung masibu mapung phana innanabagi tamakta aikoina matam punamakta thawrang tawjagadabani
अल्लाहगा लोइनबा इलम हाइबदि अनीसुबदा थमजरिबा अल्लाहगा लोइनबा इलम असे वलीसिंगदा फोंदोक पिरखिबा नोमोदोल थक्की ओइबा लमजिंग लमताक अमसुंग मुकामात अल्लाहगी माइकई पांगबदा लमथुंगफम थाकलोनसिंग खंगननबा तेंगबांगबा सुलुककी इलमनि अमसुंग वलीसिंगी थाक लेपा इलमनि हाइरिबा इलम असे मसिना मिसंबु वली ओहिन्नबगी अमसुंग वली ओइबगी थाक अदो लांथोकपिरकनी अल्लाह की इलम असे हाइबदि अहम सुबद पीजरिबा अल्लाह की इलम असे नबी अलैहिस्सलाम अमसुंग वली सिंगना नोमोदोल थक्तगी फंगिबा अल्लाह की अचुंबा हक कॉग्निशन मारिफत अदुनी मसिना अथोइबा ख्वाइदगी मपुंग फाबा इलम अदुनी शरीयत याउदबा तसawufती अनाबनी सुलुकता मकामात सिंग हथेंग नद्रबदी खोंफम नद्रबदी शरीयत असे चुमना चत्रबनी अखोइना दीनबु सागोनजै अदुगा अखोइ पुंसीदा अहोंबदी थोइदोकपा लाक्ते अदु तनतना अखोइना तरीकत की लंबीदा अखोइ थाकलोनसिंग मपु महक नक्सिनबगी कुरबा इलाही फंगबगी फंगनबगी मसिगी थाकलोनसिंग मुकामातसिंग स्टेजसिंग हाइबदी स्टेशनसिंग असिदा यौबा ngamba ngamdabagi wa thamkhitana stationसिंग असि फावबा मुन्ना अखोइना ज्ञान ताबा ngамजते अदुगा महाकी पुंसी सुपा महांगना तरीकत लेजरबसु महांगना तरीकत के अहकामसिंग अदो वजीफासिंग अदो होनजरबसु मंगोंद इहोंग होंगबा लाक्ते मसिगी मरमदी महांगना शरीयत अदो मपुंग फाना चत्तबननी अमसुंग शरीयत अदो मपुंग फाना चत्लबदी महाकी तसawuf की अनाबसिंग मकामातसिंग सोइदनमक हक्थेंगनरकनी अबू अली सकरी नहाय इलम असे जिहालत की असीबदगी हिंगहनबा थमोइदगी हिंगबा पुंसी अदुनी असिंग इलमना अखोइ सिरुरबा हाइबदि जिहालत लैरुरबा थमोइ असिबु कल्ब सलीम अहिंब थमोइ ओहेलई अमसुंग अहिंब थमोइग लोइनने हिंगहलई मसे काफिरानागी अमंबदगी हिंगननबगी ईमानगी मितकी नूर मंगाल अदुनी हाइबदि काफिराना अखोइन मुस्लिमगी मिंगदा मुस्लिमगी इमुंगदा पोक्चरबसु मुस्लिम ने हाइना पाउथोक्चरबसु करिगुंबा अखोइना जाहिलियत्ता लैरबदी अमसुंग दिनबु इस्लामबु दिन अमा ओइना लौबगी महुत्ता रिवाज ओइना चटनबी ओइना लैरबदी कैदंगोइदसु अखोइना मुकामात सिंगी अमदि कुरबा इलाही फंगबगी माइकैदा खोंगदोइ हुल्लोय असिगुमा पुंसीदी मुस्लिम अमा ओइना ईमानगी मितकी मंगालदो उबा फंगलोय अमंबदा अदुमक लैगनी अमसुंग चिंगनियाय ओइगनी मदुदि काफिराना जिंदगीदा लैरबरा कनागुंबा अमा अल्लाह की मारिफत की थौजान फंगदरबदी महाकी थमोय अदो जिहालत की असीबग पांखकनी अमसुंग शरीयतगी जिहालत लैखरबनी जिहालत की लाइना सिंगना नारबनी असिननी काफिर सिंगी थमोयदी असीबनी हाइनरिबासे कसबे माजुब लमाय कुनगे तरुक अखोइना दिनदा खोंदाबगी अमसुंग दिनबु सागोनजबगी पांदम अमा सोइदना लैगनी मदुदी मदु मारिफत की हाइबदि अल्लाहबु खंगबगी थाक अदु लांथोकपिरकपनी अमसुंग मदु हासिल हाइबदि फंगजबनी करिगुंबा अल्लाहबु खंगबगी पांगल इल्मदो अखोइना फंगद्रबदी अखोइना दिन असिदा लैबगी कानबदु करिनो शरीयतगी जिहालत लैखरबनी हाइबगी अर्थदी तसेंगनमा अखोइना शरीयत लैना दिन नसिबो रिवाज ओइना चटनबी ओइना लौरे अमसुंग दिन नसिना अखोइ पुंसीदा अमसुंग अखोइ कानबदा लाक्तरे अमसुंग जिहालत की लाइना सिंगना नारबनी हाइबदि अखोइ अखलाक असे अदुगुंबा अखलाकी हसना नत्रगा अखलाकी हमिदा की महुत्ता अखलाकी रजिला थगनिंगाय ओइदबा अफबा अमसुंग फत्तबना योमलबा अदुगुंलबा अखलाकना महाकी मतिंग मगुन ओइरकपा अदुनी मसिननी काफिर सिंगी थमोइदी असीबगा परमान तौरिबा असी अबू याजिद बस्तामीना हाय अइने सही कुंथ्रा रूहानियत की लांथेंगनखी अमसुंग मसिदा अइना थेंगनखिबदा इलम अमसुंग मसिबु तानसिनबदगी हेन लूबा वाबा अतै अमता थेंगनखिते हजरत की वफम मसिदगी अखोइना खंगबदी अखोइना इलम ग्यालोसिंग लैरे हाइजरिबसे मालूमात ताबा ओबा अदु नत्तना अखोइना चपचाना खंगलबरा अखोइना अखोइगी एक्सपीरियंस अमदी अखोइगी तजरबा मदु हक्थेंगनबगी ग्यालोसिंग लैरबरा तसेंगना अखोइदा लैजरिबसे इलमला ग्याल असेंगबा ग्यालोसिंग अदुरा नत्रगा ताबा ओबा अदुरा हाइबसी येंगननिंगाइनी तसेंगना बायाजिद बस्तामीना इलमबु यामना लूना हक्थेंगना असेंगबा इलम अदु करिनो तसेंगना खंगबदुनी खंगबदु करिनो फंगबदुनी हाइबगी लंबी असिदा चंगसिलमी अमसुंग अल्लाहबु खंगबा हाइबसे अल्लाहबु हक्थेंगनबा नत्रगा महाकी मनाक नक्चबा हाइबगी अर्थ अदुनी